Mae rhywbeth yn cnoi. Dyw pethau ddim fel y dylia nhw fod. Dwi'n hiraethu am rywbeth, ond dwi'm yn siŵr beth. Syched na fedra i ei fodloni. Uchelgais na fedra i ei gyrraedd. Cosi na fedra i ei grafu. Awydd na fedra i ei gael. Yn teimlo mod i ddim adra. Ddim adre go iawn. Ddim adre lle dwi'n hollol saff. Ddim adre lle dwi'n cael bod yn fi. Ddim adre lle dwi'm yn gorfod ffalsio. Ond beth ydy e? Pellter? Gelyniaeth? Ymddieithrwch? Wel ia, hynny. A mwy. Llawer mwy. Chwithdod. Anesmwythyd. Ansicrwydd. Ofn. Ond mae'r gair yn dweud, yng nghanol hynny i gyd, mae lle i fi. Teyrnas i fi. Cartref i fi. Heddwch i fi. Shalom gyda ti.